grabaron los sonidos del pozo superprofundo de Kola en Rusia, que había alcanzado una profundidad de 12.2 kilómetros. Utilizaron un micrófono para grabar los sonidos en aquellas profundidades. Grande fue la sorpresa al escuchar lo que parecía ser lo que habían advertido sobre los mundos desconocidos que existen en las profundidades de la Tierra.